Gwaltabi Kunbu Gwaltabi Cookie Village Haina Thonjulamba Tengarapatagi Hiram Asiki Matangda Akupamorol Kangdoknaba RPI Manipur State Unit Ki Vice President Sapamcha Kangleipal na Department of Tribal Affairs and Hills Ki State Public Officer da RTI thakhre hari Hiram Asiki Matangda ngasi Kaisam Pataleba Party Asiki Office ta pangthokiba pawgimfam amada Party Asiki State Vice President Oidiba Sapamcha Kangleipal na haikibada Imphal East District ki manungchanba Gwaltabi hariba Meitei sing na khundariba khun amabu Kumja Inglising aniga kun humdoigi May ahumdagi haurakpa landa Cookie sing na yum sing May tumna thaduna Khunja sing tanthokraba matung Jahi asigi May thagi haukiba tarik Taratarukta Cookie sing na thadorakpa press release amada Gwaltabi Cookie Village Authority haina iduna ngamkhai haukip kauba miyoi amana khutyek piduna thadorakpa asina Hojik relief camp sing da chungja famlodun leidiba Gwaltabi khungi khunja sing da hena awaba paiba ama ohele haike amadi hariba Gwaltabi Cookie Village asigi lengakna sakhanglaba village amara oidabadi madugi proceeding process khodimak oibatanatana makhoi sing adu census report ta challabadi report adu su pinaba khangan lakhi hari haina su phongdoki Masidanatana Gwaltabi Haibafam Asida Ladiba Cookie Sing Asi Kumja Englising Amaga Jamapan Marifutarani Toigi Naga Cookie Landa Lanjiraduna Mafam Aduda Chungja from Lodun Lehen Kibani Madugi Mamang Matam Singda Mafam Aduda Cookie Furup Amata Tarambalate Asigamba Talk Asi Lengaki Luchimba Singna Kupning Shinba Changni Mamang Matam Singda Palamba Luchimba Singna Achumba Asumna Communal Oiba Fibam Amada Kun Maming Tojulamba Asida Manipur Lingakna Matau Karamna Iya Kibano Haiba of Singsu from the K. I Samagna applicant or Kanda RTIC Tazadre Hojik Aquenda Yamna Luresi Yamna communal line da Kul Masa Semaga Ladambasa Sida Manipur Sakarna Hogi Bamatam Singda Palami Balengakuna Sigumba communal oiba Pibam Mamada Maming the hecta Sekangla Mite Leka and a hecta highway abra Natraga Imphal Zibu Mitegi Biles Neka highway agadra Smaina Kulamaki Maming the cookie Tapsan ba Yellow Miki Ladybug Cool Sing Sack Ayamana Sigumba Maming Tapsan de Haitare Adubu Atamnava Frupamana Magi Aranda Puari Masimba Nabona Pamatamda, Kul Maming the Gwaltabi Cookie, Blaze and I thought Hajilam Bazida, Manipur Lengana Kamaya Rabinoza, a koi hoji Wanga mo in the Torre Haitare. Matamatamgi Palamba Lengatu Kognatana, Lamlai Assembly Constituency, Matamatamgi Kara Amiba, Emile Zinduna, Sigumba Pibam Singer Sako Yanshan Biram Dabra, Natraga Hojik Paliba. Lengax akoigi hojik leidiba MLA singsina su yengsan bidabrai basa akoi wahang amane haitare